Cawn ni droi at Salm 95 ar gyfer ein galwad i addoli heno. Dewch, canwn yn llawen i'r arglwydd, rhwng floedd o'r foledd i graig ein iachawdwriaeth. Down yw bresenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawl. Oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd a brenin mawr goruwch yr holl ddiwiau. Yn ei lawef y mae dyfnderau'r ddeiar, ac eiddoef yw uchelderau'r mynyddoedd. Eiddoef yw'r môr ac efau gwnaeth, ei ddwyloef a greodd y sychdir. Dewch, a ddolwn ac ymgrymwn. Plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Wel, gawn ni ymateb i'r alwad yna gyda'r emyn cyntaf heno, pa le, pa fodd, dechreuaf oliannu'r Iesu mawr, ol rheinio i ras ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr. Darlleniad ni heno yw llythyr Paul at y Colosiaid a phenod 3. Llythyr Paul at y Colosiaid, phenod 3. Felly, os cyfodwyd chwiliau gyda Christ, ceisiwch y bethau sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd ar ddyheulaw Duw.
Rhowch eich bryd ar y pethau sydd uchod, nid ar y pethau sydd ar y ddeiar. Oherwydd buoch farw, ac y mae eich bywyd wedi ei guddio gyda Christ yn niwl. Pan ymlygu'r Christ eich bywyd chwi, yna fe gewch wythau eich ymlygu gydag mewn gwogoniad. Rhowch i farwolaeth felly a rhannau hynny ohonoch sy'n perthyn i'r ddeiar, am foesoldeb rhywiol, am hyrdeb, lwyd, blis a thrachwant sydd yn eilyn addoliaeth. O achos y bethau hyn y mae digofain Duw yn dod ar y rhai annifydd. Dyna oedd eich ffordd chwythau o ymddwyn ar un adeg, pan oeddech yn byw yn ei canol. Ond yn awr, rhowch heibio o'r holl bethau hyn, digofaint, hyd, trwy deimlad, cabledd a bryntni o llunau, peidiwch â dweud celwydd wrth eich gilydd, gan eich bod wedi diosg yr hen natur ddynol yn hyd â'i gweithredwyr. Ac wedi gwisgo amdanoch y natur ddynol newydd, sy'n cael ei hadnewyddu mewn gwybodaeth a'r ddelwg eich ddeawdwr. Nid oes yma ragor yn roediaid ac iddewon, enweidiad a dienweidiad, barbariad, sgithiad, caeth, rhydd. Ond Christ yw bob beth, a Christ sydd yn bob beth. Am hynny, fel etholedigion Duw, sanctaidd ac annwyl, gwisgoch amdanoch denerwch canon, caredigrwydd, ostyngeidrwydd, a gwynder ac ymynedd. Byddewch eich gilydd a maddeuwch eich gilydd os bydd gan rhywun gwyn yn erbyn rhywun arall. Fel y meddeiodd yr arglwydd i eich wyn, felly gwneud gwythau. Tros y rhain i gyd gwisgwch gariad sy'n rhwymi'n perfeithrwydd. Bydde gyda nefedd Christ o wydreithi yn eich canonau, i hyn y gawsoch eich galw yn un corff, a byddwch yn ddiolchgar. Bydde di air Christ breswylio ynoch yn ei gyfoeth, dysgwch a rhybuddiwch eich gilydd gyda phob doethinau, a chalonnau diolchgar canwch i ddew salmau ac ymynau a chaniadau ysbrydon. Bydd bynnag yr ydych yn ei wneud ar air neu ar weithred, gwneud popeth yn enw'r arglwydd Iesu, gan roi diolch i ddew y tad drwyddo ef. Hwyr agor byddwch ar ostyngiedig i'ch hwyr, hyn yw eich dyletswydd fel pobl yr arglwydd. Wir carwch eich bragedd, a pheidiwch ar bod yn llym wrthyn. Gwi blant, i fyddhewch eich rhieni pob beth, oherwydd hyn sydd gymeradwy yn pobl yr arglwydd. Gwi dadau, peidiwch â chythrifo eich blant, rhag iddynt chi galoni. Gwi gaeth weision, i fyddhewch yn pob beth i'ch meistryd ei aron, nid ag esgus y wasanaeth fel rhai sy'n ceisio plesio dynion, ond mewn i'n plygrwydd calon yn ofn yr arglwydd. Beth bynnag yr ydych yn ei wneud, gweithiwch â holl calon fel i'r arglwydd, ac nid i neb arall. Gwyddoch mai wedi wrth yr arglwydd y byddwch yn derbyn yr etifeddiaeth yn fodder. Os yn eithwch Christ eich meistr chwydd. Oherwydd y sawl sy'n gwneud cam, bydd yn derbyn y cam yn ôl, nid oes ffawdiaeth. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Gawn ni droi ato nawr, mae'n gweddu gyda'n gilydd, gawn ni geisio yr arglwydd. Diolch unwaith eto sydd gyda ni ger y bron di o arglwydd yn Duw am gael dod yma heno, am gael ymgynnull yn enw'r arglwydd Iesu a dod ger y bron yn di. I ni dod ger y bron i ddadoli ac i geisio ac i gwrdd â thi unwaith eto heno. Ac i ni diolch am y cyfle ac am y rhyddid i wneud hynny. Ac i ni diolch bod ni'n dod ger bron y Duw mawr gogoneddus fel wedi clywed yn y salm. Dy bod ti'n fawr o arglwydd, dy bod ti'n heiddi bod ni'n plygu ger dy bron di yn cydnabod mae ti sydd ddewr. Ac yn diolch i ti ac yn canu yn llawen dy fawr o fi. I ni'n awyddus i barhau i wneud hynny mewn gweddi o arglwydd. I ni diolch mae ti yw ein Duw ni. Ni'n dyganmol ac yn daddoli fel y Duw gogoneddus, y Duw trigarog a graslon yn y Duw tragwyddol. A sy'n ti hwnt i bob mesur y gallwn ni ei roi arnat wedi
ddechrau na, heb ddiwedd o arglwydd. Chi'n tragwyddol yn dy allu ac yn dy ddoethineb, yn dy fawredd, yn dy ras, yn dy gyfoeth o arglwydd, i ni diolch. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti fadda ni yn syth oherwydd yn perygl mawr yw dy wneud i'n rhy fach o arglwydd. Meddwl yn rhy fach ac yn byw ac yma gweddi fel dy bod ti'n lot llai na bwynt ti. O arglwydd maddau iawn hynny. Diolch bod ti'n dweud mawr. Diolch bod ni wedi clywed bore yma y gallwn ni ddibynnu llwyr ar dy air di. Bod yn amhosibl i ti ddweud celwydd wrthon ni am twyllo ni arglwydd. Ni'n diolch am ein atgoffa ni o hynny ac i ni'n gofyn eto i ti yn porthu ni heno gyda gair y bywyd o arglwydd. Ni'n gweddio bydd awydd gyda ni i ti ein porthu ni, ti'n bwydo ni yn ein henaid unwaith eto heno arglwydd. Ynglyn â bywyd y Cristion, bywyd yn yr ysbryd. Beth mae hynny'n golygu, sut mae hynny'n edrych ac dyna'n hawyr ni. Diolch mae dyna'n hawyr ni gyda'n gilydd o arglwydd, yw bod yn llawn o'r ysbryd glân. A bod yn llawn o ysbryd Duw, ysbryd y tad ac ysbryd yr arglwydd Iesu. Trydydd person y diwdod yr ysbryd glân. O arglwydd i ni diolch bod y diwdod cyfan yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân yn rhwng wrth ein iachawdwriaeth ni. O i ni diolch. Ni diolch o ddiw ein tad y bod ti wedi trefnu ac wedi cynllunio, dy bod ti wedi dewis dy fab i fod yn gyfrwng rhwng Duw a di, yn bont. A bod y mab yn fodlon dod. Yn fodlon dod yn ddyn, yn fodlon dod yn feichiau dros ni ar y groes. Yn fodlon rhoi ei hunan dros ei bobl. O i ni diolch arglwydd. I ni diolch bod wedi cael ei gynnal gan yr ysbryd sanctaidd yn ei weinidogaeth. Bod wedi cael ei eneinio ar ysbryd glân, bod wedi cael ei arwain ar ysbryd i'r anialwch ac i fannau eraill wrth gwrs. Ac o arglwydd, diolch bod wedi bod yn ffyddlon hyd angen. Bod wedi rhoi ei hunan ar y groes drosodd ni, dros bechadur, dros farw, dros bechadur ar y pren. Y dioddefodd hoelion llynion sy'n orfod crymu pen. Ac o arglwydd yna ryfeddod mawr yr efengil i ni arglwydd pan oedden ni yn gwbl ddi-ymadferth, helpless. Dy bod ti wedi rhoi dy fab i farw drosodd ni. Ac i ni diolch arglwydd gyda Gael, gyda Iesu Grist, wyt ti'n rhoi popeth yn ni. Popeth sydd wedi angen arno ni yn y bywyd Cristnogol, y bywyd tragwyddol, y bywyd llawnaf posibl yn Iesu Grist. I ni diolch arglwydd i'n bod ni heno yn etholedigion Duw yn Iesu Grist. Ydw i'n bobl i ti, yn bod ni'n blant i ti, yn feibion i ti. Dy fod ti yn ffrind i ni, dy fod ti'n dad i ni, dy fod ti o'n blaid ni. Bod gyda ni figael i'n eneidau, bod gyda ni graig i sefyll arno, i adeiladu arno ac i nythu arno yn Iesu Grist. Y graig gafodd ei tharo i ni gael y dŵr diwrnod. Diolch bod ni wedi derbyn yr ysbryd glân. Nid yn unig gwaith yr ysbryd glân yn ein geni ni o'r newydd, ond yr ysbryd yn cael ei roi fel sel yn selio yn iachawdwriaeth ni ac rhoi blaen dad i ni o'r nefoedd, yn tywall cariad Duw yn ei calonau. Ac ni'n gweddio arglwydd yn wir i ti'n llenwi ni o hyd ar ysbryd glân. Ac ni'n gofyn i ti'n helpu ni yn y heno ac yn yr wythnosau sy'n dod i weld beth mae gair di'n dweud ynglyn â hynny. Sut mae hynny'n edrych. Yn dithio ni arglwydd i ni'n gweddio. Ac ni'n gweddio dros ein gilydd, dros waith yr eglwys o arglwydd, dros dystiolaeth yr eglwys, ni'n gofyn i ti'n harwain ni ac yn gwneud ni yn lampau golau i ti o arglwydd, yn halen ac yn oleini yn ein byd ni, yn ein cymdeithas ni ar hyn o bryd. Yn arbennig i ddangos yr arglwydd Iesu yn ceidwad anharglwydd bendigedig. Y gwarglwydd i ni yn cofio am rhai eto sy'n methu bod gyda ni, ac yn gofyn i ti bendithio ni, gofyn i ti cynnal a'i cadw nhw, gofyn i ti roi tangnefedd yn ei calon sydd i'w glaw pob deall yn Iesu Grist.
Rhai mewn cartrefi, rhai gartre, rhai mewn gwendid a llesgedd, rhai mewn dryswch meddwl falle. O arglwydd yn dithio nhw, ymgelydd nhw. Gael bydd nhw wybod am y breichiau tragweddol oedd eu talu nhw. Ac o arglwydd yn y dyddiau hyn gyfyd, diosg y braich na sy'n achub gyfyd. Diosg y braich achubol arglwydd. Yw i ddim yn rhifau o gwbl fel na all o achub. Cawn ni weld eto y fraich ni'n gafel mewn pobl a'i tynnu nhw i mewn i'ch deyrnas ac o goniad Iesu Grist. Diolch bod yr arglwydd Iesu nawr yn eirio troson ni yn y neb fel glywson ni bore yma. Y rhagfedegydd wedi mynd o blaen ni ac oedd gyda ni obaith fel angor yn y neb. O arglwydd heno, i ni eisiau gafel yn yr aff yna. I ni eisiau cadw'n agos at yr arglwydd Iesu. I ni eisiau pwyso arno fe a tynnu oddi arno fe o hyd ar ei taith ni. Ac i ni gwedio dros waith yr Efengil yn ei gwlad ni arglwydd. Llwydda'r gwaith eto i ni'n gwedio. Anfon yr ysbryd mewn nerth o arglwydd, fel ti wedi gwneud o'r blaen, i symud y deyrnas ymlaen mewn ffordd fawr yn ein dyddiau ni. Ac ni'n gofyn i ti i fod yn drigafol wrthon ni, yn ôl dy fawr drigafel. Diolch mae nid yn ôl ein pechodau wyt ti'n ymwneud â ni o arglwydd. Nid yn ôl ein hanweddau wyt ti wedi talu ni, ni ar dir trigafel. Ni ar dir maddeuad, ni ar dir gras, yn enw'r arglwydd Iesu Grist. O, diolch i ti, bendigedig byddai enw fi. Rha'n ni fwy tebyg iddo fi felly yn ei gywydau, rha'n ni fwy tebyg i ti ein tad yn ei gywydau hefyd. Derbyn ni, diolch nawr ac aros gyda ni, a derbyn ni yn enw'r Iesu Grist. Yn dysgodd, diweddio, ein tad, yr hwnnwyd yn nefoedd, santeiddiau dy enw. Deled y deyrnas, meled y wellus, megis yn nef, felly ar y ddeiar hefyd. Ero i ni heddiw yn bara wynyddio, a marddau i ni edledio, fel y myddeiwn ni'n i dyledio. Ac nac arwain i brofedigaeth, eithyr gwared i rhaid drwg. Yn seilio tir y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniad, yn oes oesau. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn, gyda'n gilydd un ag efais i mi'n gyfaill fwy fel efydd.
Wel, ni'n troi nôl at llythyr at yr Efesiaid, pennod 5, ac adnod 15 i 21 yw'r darlleniad sydd gyda ni, edrych ar 18 i 21 arbennig. Adnod 15, felly gwyliwch eich ymddygiad yn ofalus, gan fyw nid fel rhai anoeth, ond fel rhai doeth. Daliwch ar eich cyfle oherwydd y mewnyddiau'n drwg. Am hynny beidiwch o bod yn ffôl, ond deallwch beth yw ewyllus yr arglwydd. Beidiwch am meddwi ar win, afraglonedd yw hynny, ond llanwedd chwi ar ysbryd. Cyfarchwch eich gilydd a salmau ac emynau a chyniadau ysbrydol. Canwch a ffyngiwch o'ch calon i'r arglwydd. Diolchwch bob amser am bob dim i ddiw a dad yn enw ein harglwydd Iesu Grist, a byddwch ddaros dyngedig i'ch gilydd, o barchedig ofn tuag at Grist. Wel, fel i ni wedi bod yn gweld nawr, mae'r Apostol Paul yn cymhwyso yr Efengyl, wedi dweud wrthon ni, wedi atgoffa ni pwy i ni fel Cristnogion, pwy i ni yn Iesu Grist, beth sydd yn wir amdano ni, i ni'n gyfoethog yn yr arglwydd Iesu, a phob bendith ysbrydol yn unigolion leoedd. I ni wedi dod o farw yn fyw, o bell, yn agos, ac i ni nawr yn bobl yr arglwydd yn Iesu Grist. Ond wrth gwrs, mae hynny'n golygu y dylen ni fod yn fyw fel pobl yr arglwydd. A wedi bod yn dweud beth mae hynny'n golygu, ac y darlun i ni wedi cael, wrth gwrs, yw tynnu yr hen a gwisgo y newydd. Tynnu'r hen, gwisgo'r newydd. Y negyddol a cadarnhaol. Ac mae'n bwysig, dwi'n dweud e bob tro, mae'n bwysig, nid neges i unrhyw un ydy hyn. Mae'r neges yma yn amhosibl i rywun sydd ddim yn Gristion. Mae'n neges i rywun sydd ag ysbryd Duw yn gweithio yn ei galon. Gallwch chi ddim byw fel Cristion, gallwn unrhyw un byw fel Cristion, heb gael ysbryd glân Duw ynddo fe. Yn gweithio yn ei galon. Mae hynny'n allweddol. Ac i ni wedi gweld nawr rhestr o bethau mor belled, dyma ni. Sori, mae mor fach unwaith eto, wneud Geraint helpu fi i chwyddo falle yr hen natur nawr dyma'r pethau ni wedi gweld sydd angen i tynnu. Bod ni ddim yn dweud celwydd wrth ein gilydd, bod ni ddim yn dal dig, bod ni ddim yn gadael i'r haul i fachlyd, chi'n cofio, ar ein digofaint ni. Bod ni ddim yn lladrata nawr, a bod dim geiriau drwg yn dod o'n gennau ni. Bod ni'n tynnu bant chwerw ysbryd chwerw yn erbyn pobl, yn erbyn Duw falle, a llyd, a tymer, a dicter, a gwrthdaro. Mae rhaid i'r rheina i fynd gyda ganfoesoldeb, trachwant ac aflendid. Gweithredoedd twyllodrus y tywyllwch, pethau sy'n perthyn i'r tywyllwch dan lywodraeth y diafol, ffolineb aniwiol, chi'n cofio, a tro yma, meddod a ffordd y cnawd, neu techneg y cnawd hyd yn oed, gan i weld beth mae hwnna'n feddwl, ffordd y cnawd. Ac yn lle hynny wedyn, newn ni draw i'r ochr arall, felly yn lle celwydd wrth gwrs, i ni i ddweud y gwir, anrydeddu yn gilydd gyda'r gwir, bod ni ddim yn dal dig, ond yn setlo materion yn gyflym, bod ni ddim yn lladrata, ond yn gwneud gwaith onest i gael cynhaliaeth, ac yn meddwl yn hytrach sut allwn ni roi, sut allwn ni fendithio gyda'n heiddo. Yn lle geiriau drwg, bod ein geiriau ni i adeiladu eraill, i adeiladu ein gilydd yn arbennig yn y ffydd, wrth gwrs, ac mewn cariad, yng ngobaith yr Efengyl. Yn lle'r chwerwder a'r llyd a'r gwrthdaro, bod ni'n gwisgo tiriondeb, bod ni'n dirion gyda'n gilydd, yn dyner ac yn faddeugar, yn union fel mae'r arglwydd gyda ni. Fel na mae wedi'n trin ni.
Ac wedyn mae hwnna'n dilyn yn lle o anfoesoldeb a thrachwant ac yn y blaen, bod ni'n copio Duw. Bod ni'n dod yn rhai sy'n efelychu, copio Duw ein tad, yn ei byrdeb ac yn ei sancteiddrwydd ac yn copio Iesu Grist, ein brawd mawr. Yn arbennig ei gariad a'i aberth, ei hunan aberth drosom ni. Bod ni'n gwisgo hyn amdano ni. Ac yn hytrach na'r tywyllwch y goleuni wrth gwrs. A beth sy'n nodweddu y goleuni yw daioni, beth sy'n dda, yng ngolwg Duw, cyfiawnder, beth sy'n iawn yng ngolwg Duw, a gwirionedd, bod ni'n real, ac ddim yn dwyllodrus. Ac yn lle ffolineb, mae doethineb, a dyma gwelson ni dro diwetha, mae doethineb yn golygu prynu'r amser, bod ni'n gwastraffu ein amser, mae'r dyddiau yn ddrwg, does dim amser nawr i fyw i bechod, i wastraffu'n amser yn bywyd, ond i ddeall ewyllus Duw, a rhodio yn ei ewyllus e. Ac wedyn yr un ola, os gallwn ni ddod nôl at yr un ola, yn hytrach na meddod, ffordd y cnawd, ni'n edrych heno ar cael ein llenwi ar ysbryd glân. Pa mor bwysig yw cyd-addoli mwyn adeiladu'n gilydd ac addoli'r arglwydd a cael ysbryd diolchgar ac ymostwng i'n gilydd. Wel, dyna ni. I ni'n dod nawr te at y peth cyntaf heno, unwaith eto, tynnu bant a gwisgo. Ac felly, peidiwch adnod 18 a meddwi ar wyn afradlonedd, agwedd y person afradlon ydy hynny fel y mab afradlon wrth gwrs. Oedd y mab afradlon ddim eisiau'r tad, oedd e eisiau rhoddion y tad, oedd e eisiau beth oedd y tad yn gallu roi iddo fe, ond ddim i fwynhau gyda'r tad, ond i fynd off a enjoio unan fel oedd e'n gweld yn dda. Ac dyna di rywun afradlon. Ac mae'n gallu arwain wrth gwrs i bob math o drafferthion, achos mae meddod yn cael ei gysylltu gyda bywyd afradlon heb reolaeth arno fe. Chi'n colli reolaeth. Ac mae'n gallu arwain at ymddygiad gwyllt, a hyd yn oed bod yn anifeilaidd wrth gwrs. Tra ffrwyth yr ysbryd, ffordd arall wedyn ni, yw hunan reolaeth, hunan ddisgyblaeth. Mae meddod yn gwbl groes i hwnna, lle chi'n colli reolaeth, colli disgyblaeth, colli reolaeth arnoch chi eich hunan. Felly mae'n sôn am gam-drin alcohol gyda gormodedd. Ac wrth gwrs, dwi ddim yn broblem newydd. Mae'n broblem yn yn hoes ni, fawr iawn, ond dwi ddim yn broblem newydd. Oedd e'n broblem yn yr oes yna hefyd, wrth gwrs. Ac mae'r Testament Newydd yn berthnasol i ni felly. Oedd rhai groegwyr yn y byd yna, yn amser y Testament Newydd, yn defnyddio meddod, o'n nhw'n meddwl i gael cymundeb gyda'r diwiau. Oedd na rhai, o'n nhw'n defnyddio meddod yn fwriadol, yfed gormod, ac o'n nhw'n meddwl mewn rhyw trans a stiwpor bod nhw'n gallu cael cymundeb arbennig wedyn gyda'r diwiau, rhyw wybodaeth ecstatic. Ond oedd hyn yn digwydd, wrth gwrs, mewn cyfeddach, orgi oedd yn digwydd, a beth oedd yn digwydd oedd anfoesoldeb mawr. Eraill, wrth gwrs, fel heddiw, mae'n debyg yn camddefnyddio alcohol i drial codi'r ysbryd, i drial profi rhyw lawenydd dros dro, beth bynnag, yn y gyd yw wrth gwrs. Mae yna debygrwydd arwynebol iawn bod gyda nhw rhyw fath o lawenydd. Chi'n cofio ar ddydd y Pentecost, oedd ambell un wedi trio dweud, mae rhain wedi meddwi, na beth yw wedi meddwi maen nhw. Rhai oedd yn dweud hynny, wrth gwrs, yn gwawdio. Ond os y'n ni'n defnyddio, neu cam ddefnyddio alcohol i gael rhyw lawenydd, neu rhyw fantais, techneg y cnawd, ffordd y cnawd yw hwnna, ffordd y byd yw hwnna, a gallwn ni ddim, mae'n bwysig i ni gofio, allwn ni ddim cyflawni dim yn y bywyd Cristnogol yn y cnawd. Dim ond yn yr ysbryd. Yr Apostol Paul yn yr Rhufeiniaid wedi gweud, i ni'n rhodio yn y cnawd, dim yn y cnawd, ond yn yr ysbryd.
I ni ddim yn gallu gwneud dim trwy ddoethineb y cnawd. A mae hwnna'n bwysig iawn. Mae'n bwysig i ni gofio hwnna fel eglwys bob amser. Nid doethineb dynol, nid y gallu dynol, nid cynlluniau dynol sy'n cyfri, ond gweithredu yn yr ysbryd. Beth bynnag i ni wneud, pob peth yn ein bywyd ni. Allwn ni ddim cynhyrchu profiadau o'r arglwydd yno ni'n hunain. Mae rhaid i ni gael ein llenwi ar ysbryd glân. Nawr, y gwir yw, wrth gwrs, os chi'n sôn am alcohol, depressant yw e. Nid peth sydd yn stimulus mewn gwirionedd yw e, ond un sy'n codi chi fel yna, wedyn yn eich cwmpo chi lawr yn wath. Mae'r ysbryd glân yn ysgogydd, wrth gwrs. Mae'r ysbryd glân yn ein sgogi ni ymlaen, yn ardderchog i'r meddwl, y deall, y galon a'r ewyllus, ac yn rhoi i ni gwir lawenydd yn ein bywyd ni. Dyma chi Salm 16, Salm sy'n cael ei ddyfynnu yn y Testament Newydd. Dyma fel mae'n gorffen. Yn dy bresenoldeb di, y mae digonedd o lawenydd. Ych chi hyfryd? Wy'n adnod hyfryd iawn. Ac yn dy ddyheulaw, neu ar dy ddyheulaw, fwyniant bythol. In thy presence is fullness of joy. And at thy right hand pleasures forevermore. Fyna mae y gwir o'r foledd, fyna mae'r gwir lawenydd ym mhresenoldeb yr arglwydd ac yn ein cwmniaeth gyda fe. Ac Pedr nawr te, i ni'n troi, sori bod hwn yn fan, mae'n adnodau gwerthfawr. Yr ydych yn ei garu ef nawr, fel Cristnogion, na welsoch mohono. Ac am eich bod yn nawr yn credu ynddo, heb ei weld, yr ydych yn gorfoleddu a llawenydd anreithadwy. Llawenydd tu hwnt i eiriau, llwch chi ddim yn negu fe. Y llawenydd i ni'n profi yn yr arglwydd Iesu, fe wrth gwrs. Yr ydych yn gorfoleddu a llawenydd anreithadwy a gogoneddus wrth i chwi fedi ffrwyth eich ffydd, sef iachawdwriaeth eich eneidiau. Be sy'n digwydd wrth i ni gredu yn Iesu Grist? I ni'n dod i brofi yr iachawdwriaeth. I ni'n credu ynddo fe, ac wedyn ni'n dod i'w brofi fe. A profi beth sydd ganddo fe ar ein cyfer. I ni'n dod i brofi heddwch Duw. I ni'n dod i brofi cariad Duw yn ein calonau ni. I ni'n dod i brofi bod e'n siarad â ni ac yn ateb ein gweddiau ni. I ni'n profi ei gynhaliaeth, i ni'n profi ei ffyddlondeb, i ni'n profi ei ras. A mae'n neud i ni orfoleddu gyda'r llawenydd anreithadwy. Pan i chi'n gallu rhoi can newydd i'r arglwydd, bob dydd, achos mae rhywbeth newydd wedi dod, rhyw fendith newydd wedi dod. Mae'n ffyddlon, mae'n dda, i ni'n profi, a mae hwnna'n dod â llawenydd, wrth gwrs. Llawenydd sydd y tu hwnt i eiriau. Profi ei gariad, profi ei dangnefedd, profi ei waith yn raddol bach yn ei newid ni, yn araf. Chi'n cofio'r gŵr cloff wrth borth y deml ar ôl cael ei wella yn enw Iesu o Nazareth, neidio a dawnsio a moli Duw. Neidio a dawnsio a moli Duw. Dwi'n cofio clywed hanes gweinidog yn y gogledd. Yn ôl yn y 50au y ganrif ddiwetha, bell iawn yn ôl, oedd e'n weinidog cyn dod yn Gristion. Oedd e'n weinidog o ran traddodiad a diwylliant, ond mi ddaeth i brofiad byw o'r arglwydd Iesu Grist. A mi ddechreuodd e ddawnsio ar ben y car. Y fath lawenydd gafodd e o brofi yr iachawdwriaeth yn Iesu Grist. Mae yna lawenydd mawr i gael yn yr arglwydd. Does dim angen pethau fel alcohol a meddwdod arno ni o gwbl. Ac yn hytrach, wrth gwrs, nawr te, nid techneg y cnawd, nid pethau fel yna, i ni fod i gael ein llanw ar ysbryd. Dyma'r antidot, dyma'r positif i gymharu ar negatif, i gael hapusrwydd a chymundeb a Duw a llwyddo gwaith Duw yn ein plith ni ac yn ein bywyd, cael ein llenwi ar ysbryd glân.
mae Apostol Paul wedi sôn am yr ysbryd glân yn barod, wrth gwrs. Mae wedi dweud yn y bennod gyntaf bod ni wedi cael ein selio ar ysbryd glân. Bod yr ysbryd glân wedi dod fel sel. Chi'n gofio fel stamp i ddangos bod ni'n perthyn i Dduw, i ddangos bod ni'n saff, security, stamp, a mae fe sy'n berchen ni, a bod ni'n ddilys, yn genuine. Dyna'r rhesymau chi'n iwsio stamp, ynddo fe. A'r ysbryd glân i hunan yw y stamp. A mae'n cael ei roi i ni i roi sicrwydd bod ni'n bobl i'r arglwydd, ac fel ernes, fel deposit wedyn ni, o'r nefoedd sydd i ddod. I ni'n dechrau profi nawr, trwy weinidogaeth yr ysbryd glân, beth sydd i ddod yn fwy nes ymlaen. I ni'n cael deposit nawr. Yn beth i ni'n profi. Gobeithio bod ni'n profi fe, wrth gwrs, fel Cristnogion. Gobeithio bod ni'n profi nhw. Bob dydd, bob wythnos, i ni'n profi gras Dew, i ni'n profi y llawenydd, i ni'n profi ei gariad. A deposit bach yw hwnna, profi ffyddlondeb yr arglwydd ei ddeud, dim ond deposit bach yw hwnna o beth sydd i ddod i ni. Beth sydd i ddod yn y gogoniant. Dyma ni, pennod 1:13, a chwythau wedi chi glywed gair y gwirionedd, efengil eich iachawdwriaeth, wedi chi gredu ynddo, gosodwyd arnoch yng Nghrist sel, yr ysbryd glân, y stamp yma. Yr hwn oedd wedi ei addo. Ysbryd yr addewid, wrth gwrs, oedd e wedi cael ei addo. A'r ysbryd glân i hunan yw'r stamp. A mae'n dweud eto, yn y bedwaredd bennod, mae'n dweud yr un peth eto. Ac felly, mae Iesu Grist yn siarad yn Nicodemus, chi'n cofio, ynglyn â teyrnas Dduw. Gallwch chi ddim gweld teyrnas Dduw, gallwch chi ddim sôn am fynd i mewn i teyrnas Dduw, heb i ni gael ein geni o'r ysbryd glân. Heb waith yr ysbryd glân yn nghalon dyn. Yn ein deffro ni i fywyd, yn ein deffro ni i geisio Duw, i edifarhau ac i gredu yn yr arglwydd Iesu. Gallwch chi ddim bod yn Gristion heb waith uniongyrchol, personol, yr ysbryd glân yn eich calon chi. Dio ddim yn fater o bod chi'n seino rhywbeth i ddod yn Gristion. Dio ddim yn fater o bod chi jyst yn gweud rhyw eiriau. Mae'n lot fwy na hynny. Mae'n golygu cael eich geni o'r newydd a cael eich codi o farw yn fyw. Ac wedyn ni, dyna waith yr ysbryd i ddechrau. Yn ail, i ni'n cael ein selio ar ysbryd glân. Mae'n cael ei roi i ni wedyn ni. Mae'r ysbryd yn gweithio yno ni heb i ni wybod o'r dechrau. Wedyn mae'r ffrwyth yn dod, ni'n dod i gredu, ac wedyn mae'r ysbryd i hun yn cael ei roi fel sel, a mae'n dod i drigo yno ni. Yn corff ni'n deml yr ysbryd glân, mae'n dod i drigo yno ni. A'r trydydd peth, i ni'n sôn am heno, cael ein llenwi ar ysbryd glân. Ac mae hwn yn rhywbeth parhaus, wrth gwrs. Mae'n rhywbeth i ni brofi o hyd ac o hyd ac o hyd. Gall neb fod yn Gristion na byw y bywyd Cristnogol heb waith mawr yr ysbryd glân ynddo fe, neu hi. Unwaith eto, dio ddim yn neges i bawb. Ond fan hyn, mae'n orchymyn i ni i gael ein llenwi ar ysbryd glân. Chi'n sylwi? Gorchymyn, llenwer chwi ar ysbryd, pidiwch â meddwi arwyn, llanwer chwi ar ysbryd glân. Does dim hawl dyn ni osgoi hyn. Dyw e ddim, beth yw pwrpas y llun yma, dyw e ddim yn optional extra. Right? Nawr, hwn yn top of the range, maen nhw'n gweithio fi, roies i optional extra mewn, a dyma'r llun ges i dy beth. So mae pren neis ar y steering wheel, mae GPS, mae siŵr o fod finishing touches, popeth yn electric, siŵr o fod, nes bod chi'n gwybod beth i wneud. Na fe, top of the range. Mae'n llawn optional extras. Optional extras. Nid optional extra. Hynny yw, does dim rai chi gael y touches na, os e? Pan chi'n cael car, chi eisiau engine, chi eisiau corff, chi eisiau wheels, brakes a bethau sylfaenol. Does dim rai chi gael yr optional extras. Option extra, na fe. Nid optional extra ydy cael ein llenwi ar ysbryd glân. Mae hyn i bawb, mae'n orchymyn i bob Cristion, mae'n angen rheidiol, mae'n essential i bob un mwyn byw y bywyd Cristnogol. Mae'n angen rheidiol. Gallwn ni ddim wneud hebddo fe. Ac mae hynny mae'n bwysig i ni gofio hynny. Fel arall, i ni'n byw yn y cnawd.
yn ein erth ein hunain, yn ôl ein meddwl ein hunain, a mae yna berygl o hyd wrth i ni wneud hynny. Ac mae yn oddefol, pasif. Mae rhaid i ni gael ein llenwi. Allwn ni'n llenwi'n hunain, i ni'n cael ein llenwi ar ysbryd glân. Beth i ni fod i wneud? Wel, i ni fod i ofyn, siwr o fod, felly, gofyn i'r arglwydd i'n llenwi ni. Peidio a diffodd yr ysbryd, i ni'n clywed yn yr ysgrythur. Peidiwch a diffodd ysbryd glân Duw. Ni wedi clywed yn barod ym Mhennod 4. A mae i ni'n diffodd yr ysbryd pan i ni'n syrthio i bechod, wrth gwrs. Pan i ni yn dilyn pechod, i ni'n diffodd yr ysbryd. I ni'n gwrthod gwaith ac arweiniad yr ysbryd glân. Wedyn ni, i ni gael ein llenwi a gair Duw. Os i ni eisiau cael ein llenwi ar ysbryd glân, mae angen i ni gael ein llenwi a gair Duw. Falle bod chi wedi sylwi yn y darlleniad, falle ddim. Colosiau 3 nawr te 16. Dyna'r sleid nesaf. Bydded i air Crist. Sylwch pa mor debyg nawr di'r adnod yma yn Colosiau, di'r adnod i ni'n edrych arno fe yn Effesiaid. Bydded i air Crist breswylio ynoch yn ei gyfoeth. Dysgwch a rhybuddiwch eich gilydd gyda phob doethineb a chalonnau diolchgar, canwch i Dduw, salmau ac ymynau. Mae bron yn gwmws yr un adnod. Ond fyna mae'n gweud, bydded i air Crist breswylio ynoch chi. Felly, wrth gwrs, os ni eisiau cael ein llenwi ag ysbryd Duw, ni eisiau cael ein llenwi ag air Duw yr un pryd. Bod ni yn darllen, yn clywed, gwrando, darllen, myfyrio a cymhwyso gair Duw i'n bywydau ni. Fel yna, ni'n cael ein llenwi wedyn ar ysbryd. Ac mae yn y presennol parhaus. Llanwer, cadwch i gael eich llenwi ar ysbryd glân. Nid one-off yw e. Mae hwnna'n bwysig i ni ddeall. Yn Ioan 2, mae chi llenwi nawr te unwaith. Dwedodd Iesu wrthynt, llannwch y llestri a dŵr. Chi'n cofio y briodas yng Nghana Galilea. Llannwch y llestri a dŵr, llanw nhw i'r top yn y be, unwaith. Ond nid yr un llanw yw hwn, nid yr un amser yw e yn y groeg. Mae'n continuous. Llanwer chi o hyd. Llanwer chi o hyd ar ysbryd glân. Ac wrth gwrs, ni'n darllen amdano fe yn llyfr yr Actau. Nid unwaith cafodd yr apostolion a'r disgyblion cyntaf ei llenwi ar ysbryd glân. Nid yn unig ar ddydd y Pentecost, ond chi'n darllen amdano fe wedyn. Na i roi un enghraifft i chi, Actau 4, ac wedi iddynt weddio, ysgydwyd y lle roeddent wedi ymgynnull ynddo, a llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a llefarasant air Duw yn hi. Beth oedd wedi digwydd? O'n nhw'n cael gwrthwynebiad, wrth gwrs. Gwrthwynebiad i'r Efengyl, gwrthwynebiad i'r dystiolaeth, a maen nhw'n mynd i weddi i'r arglwydd, i fod gyda nhw, i nerthu nhw, i beth? I gario mlaen, i dystio. I gario mlaen, i gyhoeddi'r Efengyl, gweitha'r gwrthwynebiad. Na beth maen nhw'n gweddio, dyn nhw'n gweddio yn benodol am yr ysbryd glân y tro yna. Maen nhw'n gweddio am nerth i fod yn ffyddlon, ac i ddal ymlaen. A dyma maen nhw'n profi. Maen nhw'n profi bod yr arglwydd gyda nhw. Mae'n gweud, dwi gyda chi. Mae'n ei cadarnhau nhw, a mae'n ei llenwi nhw ar ysbryd glân. Ac ydych chi'n darllen wedyn a wedyn a wedyn, wrth gwrs. A ffordd maen nhw'n cael eu llenwi ar ysbryd glân. Ac felly, mae'r negyddol, y meddwdod, bywyd yn ôl y cnawd, yn doethineb ni'n hunain, y ffordd ni, ffordd dyn o wneud pethau, cyflawni pethau, chwilio am y llawenydd neu beth bynnag, neu cael ein llenwi ar ysbryd glân. Mae'n hanfodol i fywyd y Cristion. Bydden ni ddim yn Gristion heb yr ysbryd glân, gallwn ni ddim byw y bywyd Crisnogol yn iawn, ond yn yr ysbryd. Ac wedyn ni, beth sydd yn dilyn. Mae yna 3 peth neu 4 peth yn dilyn, dibynnu sut ych chi'n ei rhannu nhw, a dyma beth i ni'n darllen. Cyfarchwch eich gilydd, allwch chi feddwl am y pethau yma nawr fel ffyrdd i gael ein llenwi, ac fel arwydd o berson sy'n llawn o'r ysbryd glân. Y 2 beth mewn gwirionedd. Cyfarchwch eich gilydd a salmau ac ymynau
a chaniadau ysbrydol. Mae'n sôn am gyd-addoli. A mae'n dweud dau beth ynglyn â cyd-addoli. Mae'n sôn am gyfarch yn gilydd, mewn caneuon, salmau wrth gwrs, ac emynau, ac wedyn ni canu a ffyncio o'ch calon i'r arglwydd. Y ddau beth, a mae'r ddau beth yn hlwm wrth fod yn rhan o Eglwys Iesu Grist, ac addoli gyda'n gilydd. Pan i ni'n dod i Oedfa, i ni'n dod i addoli'r arglwydd wrth gwrs, ond i ni'n cyd-addoli. Ac wrth i ni gyd-addoli, i ni'n cyfarch yn gilydd. Ac i ni'n dod gyda'n gilydd i addoli, ac mae'n anogaeth i'n gilydd wrth gwrs. Dyna'r gwahaniaeth rhwng bod fan hyn gyda'n gilydd a bod ar ben eich hunan gartre. I ni gyda'n gilydd, ac mae'n anogaeth. I ni'n cael ein galw ar ddechrau'r Oedfa. Dewch, canon yn llawen, gyda'n gilydd. Mae'n anogaeth i'n gilydd. Ac i ni'n ymateb gyda'n gilydd, yn môl i'r arglwydd gyda'n gilydd, yn ei geisio fe wrth ganu mawl gwahanol fath o emynau wrth gwrs. Rhai yn canu mawl, rhai yn weddi, yn gofyn, rhai yn cyflwyno'n hunain iddo fe. Rhai yn gofyn am ei fendith arno ni, gwna ni yn lampau y doleini ac yn y blaen. Felly mae cyfarch ein gilydd, i ni'n dod at ein gilydd, i annog ein gilydd, a bod yn ffyddlon ein gilydd wrth ddod i Oedfa. Ac dyna'r ffordd i gael ein llenwi ar ysbryd glân, ac mae'n un o nodweddion gwaith yr ysbryd yno ni. Ac wrth gwrs, yr un pryd, i ni'n addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. I ni'n canu iddo fe ac yn pyncio, codi mawl i'r arglwydd. A'r peth allweddol, os i ni eisiau addoli yn yr ysbryd, yw bod e'n gywir wrth gwrs, yn ôl gair Duw, a bod e'n dod o'r galon. Bod e'n dod o'r galon. Nid y pethau allanol sydd yn bwysig yn y pen draw. Mae'r cynnwys yn bwysig o ran y gwirionedd, bod ni'n seiliedig ar air Duw, mae hynny'n hanfodol, ond o ran stael a dulliau ac yn y blaen, mae'n amrywiaeth, ond nid yna'r peth allweddol y galon. Mae'r arglwydd eisiau ein calonnau ni. Dwi ddim angen dim byd yn ni. Dwi ddim angen dim byd. Allwn ni'n rhoi dim byd iddo fe, mae'n holl gyfoethog. Ond mae e'n dymuno, mae'n ein hoffi ni. Ni yw canwl lligad a mae'n dymuno ein calon ni. Mewn diolch a mawl ac ymroddiad iddo fe. Dyna mae'n wir eisiau gennym ni wrth gwrs. Ac wedyn y diolchgarwch. A mae diolchgarwch yn bwysig iawn yn yr yswythyr mor allweddol. Diolchgarwch, i ni'n diolch, i ni'n gwybod beth yw wrth gwrs. Ond beth i ni'n neud? Wel, i ni'n cydnabyddiaeth parod iawn o roddion grasol Duw. Beth i ni ddim yn haeddu. A mae gymaint o le gyda ni i ddiolch. Di ni byth yn diolch digon. Mae bron yn amhosib, fi'n credu, i ni diolch yn iawn i'r arglwydd. A mae holl ddaioni o'r eiliad i ni wedi cael yn geni, ond gallwn ni fe'n ôl cyn hynny. Os i ni'n Gristnogion, mae wedi meddwl amdano ni a trefnu ar ein cyfer ni o dragwyddoldeb. Siwr allwn ni ddiolch digon, allwn ni byth a diolch digon. Ond mi ddyle fod ysbryd diolchgar, ond dyle yno ni tuag at yr arglwydd. Nid ysbryd chwerw, ond ysbryd diolch. Nid ysbryd ame yr arglwydd, ond diolch iddo fe. Mae ddaioni fe, mae ras mor fawr tuag ato ni. Allwch chi ddim a cyfri fe, allwn ni ddim a'i calculato fe. Mae'n ormod o lawer. Cyn i ni ddod yn Gristion hyd yn oed, a'i ddaioni bob dydd i ni. Yn ei gynhaliaeth, be sy'n cynnal bob anadl o'n bywyd ni. Heb sôn am bod wedi rhoi i fab a wedyn rhoi ni bob peth i fywyd tragwyddol ynddo fe. Ac mae'n beth da i ni fynd drosto fe. Mae'n beth da i ni ddiolch a rhestru pethau i ddiolch i'r arglwydd. Ffordd da i ddechrau unrhyw ddwrnod. Os amser, gnewch dim bach o amser, dim ond i restru, diolch i'r arglwydd. Mae'n beth pwysig iawn. Ac i ni'n gweld yn yr ysrythyr. I ni'n gweld cyn mynd i frwydr, y brenin Jehoshaphat, cyn mynd nawr yn diolch i'r arglwydd.
2 Chronicle, diolch Geraint, 2 Chronicle 20, wedi ymgynghori ar bobl penododd gantorion i foli'r arglwydd cyn mynd i'r ryfel, cofiwch, ac i gannu mawl i brydferthwch eu sancteiddrwydd wrth fynd allan ar flaen y fyddin. A chi'n gwybod beth o'n nhw'n canu? Sori, dwi wedi anghofio ysgrifennu fe lawr, ond dwi'n gwybod pa salm yw e. Salm 136. Dyna'r un oedden nhw yn ei ganu. Ac mi gai e, achos dwi ddim eisiau geso nawr, felly fi gael yn iawn. Diolchwch i'r arglwydd a mae da yw, oherwydd mae ei gariad hyd byth. A fel hwnna o'n nhw'n canu cyn mynd i'r ryfel. Canu mawl i'r arglwydd a diolch garwch cyn mynd i'r ryfel, cofiwch. Hynny yw, cyn i ni fynd i'r dydd os licwch chi, cyn i ni wynebu unrhyw un ag unrhyw beth i ddiolch i'r arglwydd. Ac wedyn ni, i ni'n clywed am rai yn canu yng nghanol trafferthion mawr. Falle'r esiampl mwyaf hynod yw Jona ym Mol y Pysgodyn. Jona 2, adnod 9. Mae'n gofyn am help gan yr arglwydd, mae'n gofyn am drigaredd, am y ddeiant wrth gwrs. A mae'n dweud, abertha fi ti a chan o ddiolch. Talaf yr hyn a ddynedais i'r arglwydd y perthyn gwaredi. Mae'n dechrau diolch cyn bod y waredigaeth wedi dod hyd yn oed. Mae'n diolch i'r arglwydd. A mae'n edrych ymlaen i dalu mwy o ddiolch, wrth gwrs, ar ôl iddo fe ddod allan o Fol y Pysgodyn. Yng nghanol, meddyliwch, yng nghanol y tywyllwch lythrenol na, mae'n diolch i'r arglwydd. Achos mae'n gwybod bydd e'n dod trwyddi a ni'n ein bywyd ni, beth bynnag ein tywyllwch ni ar hyn o bryd. Llwn ni ddiolch, mae gymaint i ddiolch o hyd i'r arglwydd trwy'r amser. Diolch, diolch, diolch. Ac wedyn wrth gwrs, ar ôl derbyn bendithion Duw, i ni fod i ddiolch. Chi'n cofio y 10 gwahanglwyf. Ac mae'r aml i ni'n gallu bod fel y 9. I ni wedi cael beth i ni wedi gofyn falle, i ni wedi cael bendithion ac offa ni wedyn ni. Sy'n amser gyda ni i ddiolch, i ni bant. A dim ond un dath nôl i ddweud diolch i'r arglwydd. Ac i ni'n diolch am bob dim, meddwl Apostol Paul fan hyn. I ni'n clywed yn y Rhufeiniaid am bob dim, diolchwch. Ond fan hyn, diolch am bob dim. I Dduw y Tad yn enwyn harglwydd Iesu Grist. Achos mae pob peth sy'n digwydd i ni yn ein bywyd yn digwydd o dan law Duw. Mae'n cael ei ganiatáu. Dyw e ddim yn digwydd ar ddamwain. Beth bynnag sy'n digwydd i ni, pethau sydd yn braf a pethau ofnadw. A maen nhw'n cael eu caniatáu, fel ddigwyddodd gyda Job wrth gwrs. Yr arglwydd sy'n caniatáu a mae e tu ôl i bopeth. Ac fe sy'n tu ôl i bopeth yn ein bywyd ni yn Iesu Grist. Achos ni'n diolch am bob dim i'r Tad i ni. Ni'n diolch iddo fe am bob dim ac ym mhob dim a bob amser. Nawr te, Rhufeiniaid 8, un o'n hoff adnodau ni, llawer ohono ni, gwyddom fod Duw ym mhob peth yn gweithio daioni gyda rhai sy'n ei garu. Rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad. Siwr ni'n gallu diolch am bob peth. Dyma sut. Achos mae'r arglwydd ym mhob peth yn gweithio ein lles ni ac ein daioni. Mae'n dal i'n caru ni yn anfeidrol. Mae'n dal i'n sancteiddio ni. Mae'n dal i'n paratoi ni ar gyfer y nef. Mae'n dal i weithio yno ni ym mhob peth. Ym mhob peth. Nid ambell i beth, nid y rhan fwyaf, pob peth. Mae hwnna'n rhyfeddol. Gall dim ein gwahanu ni o ddiolchgariad Duw, yr hwn sydd yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Ym mhob peth, ac felly ym mhob peth i ni roi diolch wrth gwrs, ac am bob peth felly ni'n gallu rhoi diolch. A meddyliwch, mae'r Apostol Paul yn sgrifennu o garchar. Ac i ni'n darllen amdano fe yn y carchar, yn Philippi enghraifft. Fe a Silas wedi cael curfa dost yn canu mawl i Dduw. Canu mynau, canu mawl i Dduw yn ganol nos. Diolch, diolch. Gymaint i ddiolch amdano. Ym mhob dim, ym mhob sefyllfa. Achos i ni'n diolch i'r Tad, i Dduw y Tad. Fe sy'n tu ôl i bopeth.
Fe sydd wedi rhoi popeth. Fe yw ffynhonnell pob daioni. Fe sy'n trefnu popeth. Fe sydd wedi rhoi ei fab, rhoi popeth gyda'i fab. Fe sydd wedi rhoi'r ysbryd glân o'r nef i ni. Popeth. Ni'n diolch i'r tad. Mae rhaid ni weddio yn dos ei gael ein llenwi ar ysbryd glân, i gael ein llenwi a diolchgarwch. A diolchgarwch. Dyma sydd yn gywir. Dyma sydd yn iawn. A peidio diolch yn anghywir. I ni'n anghywir os i ni ddim yn diolch o hyd ac o hyd ac o hyd. Dyma sydd yn iawn, ac mae'n fendith i ni, gymaint o fendith i ni i fod yn ddiolchgar. Ac wedyn ni, y peth ola, fan hyn nawr te, byddwch ddarostyngedig i'ch gilydd. Mae rhain i gyd gyda llaw yn y presennol parhaus. Bod yn ddarostyngedig i'n gilydd, diolch yn barhaus ac yn y blaen. Maen nhw'n cario ymlaen o hyd. Un ymadrodd yn cyfieithiad Saesneg, submit to one another, humble yourselves, ymostwng i'n gilydd. Ymostwng i'n gilydd. Un arall o ffrwythau'r ysbryd glân, fel ni'n gwybod yn y rhestr yn Galatiaid, yw addfwynder. Addfwynder. Nid ysbryd ymosodol, hunan osodol, hif, heirllig, addfwynder. Fel ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu i hunan yn berffaith. Y gair Groeg yw hiwpo taso. Nid bod ni'n gwybod beth oedd e, hiwpo taso. Hiwpo o dan, a taso ydy ranc mewn rhyfel. Gosodwch eich hunain mewn ranc ish na'ch gilydd. Yn llythrenol, ond beth mae'n golygu nawr yw ymostwng, ranc under, neu under ranc. Dyna beth mae'n feddwl yn llythrenol. Mae'r un gair, i ni wedi gweld yr un gair yn y bennod gyntaf, darostyngodd Duw bob peth dan ei draed ef, dan draed Iesu Grist. Pob peth wedi cael ei mostwng nawr dan ei draed ef. Ond wrth gwrs, ym mywyd Iesu Grist ar y ddeiar, i ni'n gweld ei agwedd yn y mostwng. Dyma chi Luc 2:51. Yr arglwydd Iesu fel plentyn, wrth gwrs, wedi bod yn y deml, chi'n cofio yna, i fi lawr gyda hwy yn ôl i Nazareth, a bu'n ifydd iddynt, ond yr un gair yw mae'n ymostwng i'w rieni, wrth gwrs. Mae'n ymostwng iddyn nhw. Ac wrth gwrs, Philippiau 2, adnod 8. Ei fod ef ar ffurf Duw, fe'i darostyngodd ei hun. A dyma'r patrwm i ni, chi'n gweld? Mae'r tad a'r mab yn gyfartal. Maen nhw'n gydradd. Ond mwyn ein achubiaeth ni, mae'r mab yn ymostwng. Ymostwng, ac yn dod fel gwas, ac yn dod i wasanaethu arno ni, ac yn dod i fod yn ifydd hyd angau y groes. Dyw hwnna gyda llaw ddim yr un gair, ond yr un ystyr yn union, ond gair arall sy'n cael ei ddefnyddio fyna. Ac, dyna, i ni'n cael ein galw iddo fe, i ni angen ein llenwi ar ysbryd glân, wrth gwrs, a mae'r ysbryd glân yn ein harwain ni i fod yn debyg i Iesu Grist. O barchedig ofn tuag at Grist. O gael Iesu yn arglwydd nawr yn ein bywyd ni, i ni wedi ymostwng iddo fe. I ni wedi ymostwng yn barod i Iesu Grist, i ni wedi gweud Iesu yw'r arglwydd. Dyna'n proffes ni, wrth gwrs, mae'n arglwydd nawr ar ein bywyd ni. Fe sy'n ar gair ola, fe sy'n cael gwneud fel mae'n moyn. Gyda'n bywyd ni, gyda'n gyrfa ni, gyda'n taith ni yn y byd, mae'n cael gwneud fel mae'n dewis gyda ni. Gall neb wneud yn well na fe yn ein bywydau ni, ac i ni'n hapus iawn gyda hynny. Ac mae'r ysbryd glân yn rhoi yr egwyddor yma, chi'n gweld, o ymostwng i'r arglwydd, i barchu yr arglwydd, ac wedyn i ymostwng i'n gilydd yn enw yr arglwydd. Mae'r ysbryd hefyd yn rhoi yr un agwedd meddwl i ni, ac oedd yn Iesu Grist. Yr un agwedd meddwl. Na beth mae'r apostol Paul yn gweud yn Philippiau 2, bydded ynoch y meddwl yma, hwn oedd hefyd yn Christ Iesu. Ymostwng. I'n gilydd, bod ni'n gyfartal yng Christ, i ni'n ymostwng i wasanaethu'n gilydd fel glywson ni am yr Hebreaid bore yma. Ac un adnod i gloi
i gadarnhau peidiwch â gwneud dim o gymhellion hunanol ac o ymffrost gwag, ond mewn gostwng eiddrwydd bydde di bob un ohonoch gyfrif y llall yn deilingach na gef ei hun. Wel, ni'n diolch am air Duw unwaith eto heno, diolch am weinidogaeth yr ysbryd glân. A fe sydd wedi'n geni ni o'r newydd i gredu ac i adnabod yr arglwydd Iesu. I ni di dderbyn fel sel, i roi sicrwydd i ni'n bod ni'n bobl i'r arglwydd, ac i ni'n cael ein gorchymyn nawr i gael ein llenwi yn barhaus a'r ysbryd glân. Fel bod ni ddim yn rhodio yn y cnawd, yn ein adnoddau ni, yn ein meddwl, yn y ffordd cnawdol naturiol, ond yn yr ysbryd yn ôl gair Duw. A'r canlyniad, beth mae hwnna'n edrych fel? Siwr ni'n cael ein llenwi'n fwy? Wel, annog ein gilydd ac addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. Cyd addoli, cyd wasanaethu. Bod yn ddiolchgar ac ymostwng i'n gilydd. Ac wrth gwrs, wrth i ni fy mlaen nawr, i ni'n mynd i gael enghreifftiau penodol o ymostwng i'n gilydd. Beth mae hynny'n golygu yn y teulu, yn y gwaith ac yn y blaen. Fyddwn ni'n gweld hynny wrth fynd ymlaen. Ac i ni'n diolch i'r arglwydd am ei air. Bydde fe ddim yn dweud unrhyw beth wrthon ni ac yn gorchymyn dim i ni, os nad i ar gael i ni, wrth gwrs. Mae'r ysbryd wedi dechrau gweithio yn ein bywyd ni. Mae wedi cael ei roi fel sel, ac wrth gwrs mae cael ei roi i'n llenwi ni yn barhaus. Gadewch i ni weddio a gweithio tuag at hynny gyda'n gilydd, gogoniant yr arglwydd Iesu, gogoniant Duw Dad. Amen. Yr emyn ola heno bydd yn welediad fy nghalon am byw. Dim ond ty di ar hyn ydwyd fy niw. Yr emyn ola.
Diolch i ti o arglwydd am dair. Diolch am yr efengil. Diolch bod yr efengil yn golygu bod Duw yn gweithio yng nghalon dyn. Bywyd Duw yn enau dyn trwy ei ysbryd glân. Diolch mai dyma pam dath Iesu Grist i'n byd i ddod â Duw a dyn at ei gilydd. Ac o arglwydd i ni eisiau ti ein llenwi ni ath ysbryd, ath fywyd di. I ni eisiau bod yn fwy tebyg i ti, i ni eisiau o arglwydd bod yn blant i ti, i ni eisiau bod yn weision ffyddlon, i ni eisiau bod yn ddefnyddiol yn dy law di, i ni eisiau ein llenwi ath ysbryd glân. Diolch am ein harwain ni trwy'r gair o arglwydd, neu di'n helpu ni wneud bant a pethau'r cnawd, fel meddod neu unrhyw beth arall i roi rhyw lawenydd ffug i ni o arglwydd. Helpa ni gael ein llawenydd yno ti, sydd yn anghymarol. Ac o arglwydd, helpa ni i annog ein gilydd yn y cyd addoli. Helpa ni ymroi ein gilydd mewn addoliad o arglwydd wrth i ni ddod i thaddoli di gyda'n gilydd. Helpa ni fod yn ddiolchgar arglwydd. Maddau ni gorfod gofyn i ti faddau ni. Di ni ddim yn diolch digon. Di ni ddim yn rhestru digon. Gymaint yw'n dyled i ti arglwydd. Ac yn diolch ac yn mynegu'n diolch i ti. Ac o arglwydd helpa ni ymostwng i'n gilydd, i wasanaethu'n gilydd, mewn cariad o arglwydd. Fel wyt ti wedi'n gwasanaethu ni wrth gwrs, wedi dod i'n golchi ni, fel nes ti olchi trad y disgyblion. Helpa ni olchi trad yn gilydd o arglwydd, ac ymostwng i'n gilydd. Llanw ni ath ysbryd glân, gogoniant i thenw. Amen.